Deretan mantan pacar Rizky Billar sebelum resmi bertunangan dengan Lesti Kejora. 1. Syahra Laris. Syahra Laris pernah menjalin asmara dengan aktor kelahiran Medan Rizky Billar. Hubungan keduanya dikabarkan mulai menjalin kasih pada tahun 2018. Namun, tidak lama hubungan mereka harus berakhir kandas. Kini artis muda Syahra Laris telah menikah dengan pria yang bernama Denny Buana pada tanggal 12 Maret 2021 dengan dikabarkan memiliki perbedaan usia 14 tahun. Rizky Billar tidak hadir di acara pernikahan sang mantan, namun Rizky tetap mendoakan sang mantan selalu bahagia. 2. Syifa Haju. Syifa Haju pernah dikabarkan menjalin asmara dengan aktor Rizky Billar. Namun keduanya diketahui hanya menjalin pertemanan saja. Syifa Haju dan Rizky Billar dipertemukan pertama kali lewat sinetron Ada Dua Cinta sebagai pasangan kekasih. Dan keduanya sukses membuat baper penonton. Dan banyak penonton berharap keduanya agar berpacaran di dunia nyata. Namun hubungan mereka hanya sebatas teman saja. Saat ini, Syifa Haju menjalin hubungan asmara dengan Rizky Nazar. 3. Cut Syifa. Cut Syifa pernah dikabarkan dekat dengan Rizky Billar. Dan Rizky Billar mengaku mengagumi sosok Cut Syifa. Keduanya kerap menghabiskan momen bersama, namun keduanya diketahui hanya sebatas teman. Keduanya mulai digosipkan mulai menjalin asmara lewat sinetron Istri-Istri Akhir Zaman pada tahun 2019 lalu. Cut Syifa dan Rizky Billar kembali dipertemukan lewat sinetron Jangan Panggil Gue Pak Haji, dan pertemanan mereka masih terjalin sampai saat sekarang. 4. Dinda Hau. Dinda Hau pernah dikabarkan menjalin hubungan asmara dengan Rizky Billar. Namun hubungan Dinda Hau dan Rizky Billar hanya menjalin sebatas sahabat. Dinda Hau dan Rizky Billar membuat banyak orang baper, dan banyak juga orang mengira hubungan mereka di sinetron Jangan Panggil Gue Pak Haji terjalin di dunia nyata. Namun mereka mengaku hanya sebatas teman saja. Dinda Hau telah menikah dengan seorang penyanyi sekaligus model bernama Rey Embayang pada tahun 2020 lalu. Lima, Lesti Kejora. Lesti Kejora akhirnya resmi bertunangan dengan Rizky Billar pada tanggal 13 Juni 2021 setelah kedekatan mereka sudah terjalin selama 11 bulan. Kedekatan keduanya berawal saat mereka dipertemukan di acara talkshow TV dan menjadi trending di YouTube. Keduanya menjadi sorotan karena Lesti Kejora datang ke pernikahan sang mantan kekasih dan Rizky Billar datang ke pernikahan sahabatnya Dinda Hau. Penyanyi dangdut Lesti Kejora telah menerima lamaran Rizky Billar pada tanggal 13 Juni 2021.